Jotonon sari kaham day ani subscriber rong hamjak ma sibai apharai unblock jang sojo ka nok bai live phaijo ka bela sari ko thangna han dong kisa video khane bagai noro baka sangyang tokana video ro kaham nu gyangoi oni teina sari ko kisa jak thangai nangno video khai punga dong haching bazar thanga cake na he kanro nu bai kana cake rabai apabai thangai noka kosom na sidi thangai pai cake rabai nakadola choli tongkha kitsa guri bai nai pai nangno kya video khai phunugui khai phunugui phungnai ai amisin changlai misin chlang thalai ke Wati wani no khosumai somai heke ko homjojak wati phaya chan songo wati phaiken chawo thanda ango wati phaikya kaise sabara ro asainai kheto hanoromnai tei hingka kai tini tipra sarongni bohok omo baise jeng kheto maima khayangka kai bodike maisanai jeng sengmano 5000 ni tuima paikha mai borna paibai wati waka tamla bungkha takalai amtui tangthung hini wansugo jotoni bagui no kaham no khaitung che te bisi korikha te 10-15 din hayago somoi tongkho omo mai bornani swkang no tui phaikai ba chawo tei tui watui bo asa hai no nasing tonglayo tabukso bondo watui kubo kalaiya ko hawo খুব কম কলাইও কলাইব 10 মিনিট 15 মিনিট 20 মিনিট হাইকেন থাকি থাঙ্গো তাপতিখাই হা বসি যাইয়া একদিকেও জাবরাবো কरै नोंसोरनि পুরা কুসুং তমহিয়া খরাঙ্গে তং নাংমানি माने bagui no mutai rong no suriu ye wati wathung satung butungo haipano hato raksuka tabu belai ke harakjak no tabu wati rikaise jeng bo charani bisara phiroknai kheto phiroknai kaise mai khailainai tabuk to wati bo phaya wati phaike si saimanai te buksuk to wati no ke kaise kok ang kek raimalia nong ni sar saitya time demani ani je no ganani charai rok borok cricket thungtong me nangmai baksa sokpoi bayako kek already no to rujang no kon dana hani bonglo mana simle sajong video khai rakai bahai nai nei pichale ating thaka te bisia te ada gonta angka kai kek ranani cheng sajangnai aboni bagai bongno kia nasing tongmani bor khela temi phaikya phun khaikya ang boyang songo tongthugya nei bazar ni phaibai khera phaji haikya ani bori logisano kheto thana himdi phaikya ti nasiri bo tamungjak bo cinta nangjak ani biko choliya youtube choliya tongman bagai cinta nang tokha yago yak berei tong tongkha nai nai bini nasi naji kaji jeng nai berke ma phaini kha nai sepen jeng nai to botak si khushi ngi siwo bini unko life nai je gya hane mogoi tong mata asu khai tong mani maganang jak tong hata nai je gya kai ba norok bahai tong bai sari ka hamjo to no tini ke saltam ni ate udila sido ikoi hi ate ke bukha usrang yang gusalu dilang kai wati bo waro na hadi ko sal hapka hap tu hamna na kya te bisi gya hamna na kya yang khai dara song kam khai tong lai ko hi kam khai tong lai bro labar kai nya pho bolong ro khogui ba rok tan lai tong lai yo te ta khai tong lai nya sei ko hai nyo khetar ko bere ma tong ta sarai gore ngya ko khai ba kai sarang lo gi ti khai bor kai to kha logiti mela ro thangkamu haipono sung sari ko thana hanai tongo ko kheto zabra kri ase o zabra kri manse body ikon hari bin body form o ikon mo ko lok tam tong ba kya mok jak ekdom mok jak tini
fungni simi tak sukjora bini viewers rok ma jaga kaba mogoi tong hatas mukhang kosom ungjak ekdom dukun angjak khata asuk daily khai tong masa naijak tini ro khai naijak ya kaba bukha sarangjak yang tongkha kisa mogoi tongo bo tamni mo khani sungmani an views rok mai thanga viewers tong an nailiya hanu ang live khaimani video khaimani am kem nailiya nei mogoi tongkha asuk daily no kosto ke kha khai tong mani naijak yang ka bukha tamjan ka hairok ungjak khana tam bagai asuk mukhang rok somoi tongkha no khabo kosom wale wa yam ti mang no bunya en khai wa bai phu tui rok tor bai phu ko thor rok lai phu sini yang kang kai wasi walang liya ate no kha simi no di langi tongo wale wa ya watei bufru walang no sido tai bisi gya gaino kheto phiro gei sara rok sarjagone mai borjang nai apro kai tebo gam paila yang nai apro kai norok bai mada malai malaya norok joton chin logi tongni jungno support khai di sungbo buika hai bunyo video khai manu go buibo chikon sa tongmani no tori logui asakai norok ni hamjang mani no joton no kusu saka kai tongbai aste aste sungbo buika hai no tabuk kisa misa norok nai tongma bunya asuk jora sokpai kya norok nai hamjagui jungno khangasi sungbo buika hai ingmanani norok buti prasa sung buti prasa norok butor na long na musung sung bam tin norok ka haino kusuk saka kana musung go ekdom kusuk go boya mane norok be baksa kai no mili ui tong na musung go ta sung sari go mela thalanya han tong ayo kek ra baye kek chikon sa paiti haimani tini baike sung kai jangma 2 bosor ung tong kha hane sari go mela thangpuru funung nai wati wakai to thangmangla wati wayang ke thangnai sari go sarapsa thangi phalainai nogo takai tong sa mai musong pai kyang gan je hor phun nai le khen thulai ge mai chalai nang lai khai e kun khaijang nai kere buika hai bo sakiri pakiri kere inge job rogo thang dungan josi joli jak ju kha bini views kamau hone joli jago mogoi tong shu ekdom joli jang mani borok naya hanai bono nainai ta aste tam nayang na sana norok bo kam paileya jora khai norok bo nai mi ang go kam pai kai norok bo nai sung bo saima no ate nyong ta sung bo nai tong di bini live rok bini video rok vlog rok joto no hambo hamia bo manti maya tei khai tong mano norok sajagi like rok khai kyang gaise tai kisa kujugo kana bulasa yang go na haliya tamung khai sido ang bo sido kaham ka kok saliya tini bokha ekdom hami ang jak bin tini ano sai tong fungni simi asuk vlog khai tong ma live khai tong ma naijagli an views rok ma ba khya nei jeng tabuk se pula angko khai drop bla khai ma bisik balogi ko boi ka hai asuk rung gya ko chini video khai mani live ro khai man chaya tong hena ro buki se kombino khai sadi boi ka hai ring ya funo buni nuguni sunggo mo khai ma sunggo noro ka hai nu kusuk saka kana mo sunggo nor goi baksan mili tong na mo sunggo abon bagai no live ro khai je chin para ungmani nogo tam khai amro funugo noro ai tong goi di joto no 이거 히 사실이 앙셀레가 Sarika everyone anu subscriber rongno sampai nang mo suka kolomote jibaya pharo sarika hamjotono no ang tini cricket thungmani lengjak mon gunin thajing kisa ok saya bono mobile japari remani nang kisa sadi ni tini khela thunggai 5000 hai loss ongkha tei income bo khanya lama kering tokha wati waya kheto tei kere machine bok ma kariya keba wansugi tongmata tamule khai din par khanya tabo rang puisa bo kere ni tang tomani mela sela rok thangile tamo manna tong mela da maisar ba borung musun
Engko kere sari kaham ani everyone blog ani subscriber rong no kholomo tei chibaya pharo dhara baisui nana thago song je nai tongmani ano monai song ano je support khai tongmani ano je nai sajaga video nai tongmani ang bongno khulumbaya tei asa khayo next din logo tei next sal logo ang bo kaisa youtuber ni hoite bungsa khaimanani hinui wansugo ana suke hamjokmari tongmani gunui haipano buihai rang puisa koriba gorib ni cherai ani seringni mobile nukhaba khaijakmani tawan ang gwnang ni bwsaya kori ni bwsano haipano buino nungma bai serengjak tei bui bat paina musung se paina musung humani haiken sereng tongma ta mobile no bungkaiba obon tei nung hamjakma tei khairengma mangkhaiba salsa nung ashibad bai mo kam no success khaimana nani ang wansugo tei nongni hamjakma nango tei nongni support li nango ang je noragano kubuina hamjago kubuikhena hamjago hinui mo hai nongni hamjakma nango nongni hamjakma mankhai tebo kusugo kanai ang tebo develop khaimanai nongni bagui tei tamo kaham khaimanai video tuino ma salainai moni gunui musuk kok saoino khela thungman lengjak se srapjakhai light ma phaijugnai karon cake ranani kai mela thana hani soi tongan bihik naigena tobo bokha sobaya karei tlangnai thang tongo se bihik bwse thikele boro mannai je sana musung ma charinai je kanna musung ma kandelainai hamjakma bwrwino nokni khibui nok bukung yakari phaimani anlogio ma bujilainai mon tuino aswkno kok saui ang ani live no mwthangnai jotono no koijao je ang soitao cake ranai live khai tongo ang live nongni nungna nangnai je norok bai ang malaina nangnai ani korok tongo je ano support li khai tongo hinui ang wansuknai je ang soitao online nungmani pore live rwmani pore masapan nai angkele an bwkha kosto nangnai ang nungna swk sajak soitao ang live khai tongo nongni hamjakma nango nongni support li nango aswkno kok saui tei o blog o jaga no mwthak sinai tei chwngbo nogo thanani lama digi phai tongo yong anbari phai tongo ang bwthang sinai yang lama tei tabuk.